non apor itum kethek ponlong abang ke kopilo ma pulo tangte nangtum labangso video clips tangkok tha. Karbi Anglong arat athengno ta neli ke ningjelo. BJP aputhak, neli jongsi BJP aputhak pachekuplo pulote, nephu angsong khi aplang chebat tan ateng lo. Chinilo. Neli jongsi BJP aputhak pachekuplo pulote labang ke nephu angsong kanhi chebat plak ateng lo. Labang puji nangpo. Pi apotlo pulote BJP ke nekai dingpi non, chithe pi sitame BJP aputhak lok ke chekup ke, lapen ke la SSDF atum sitame, nangtum la photo ka-editing pi, ka-editing kekuri pen, rat aphan pamanghu asai abang nangtum tonbok si melo. Neli ahin pen sitame nangliphan, lapen ke lapusonsi Rajen Timung aparty aphan open challenge pilo. Jongsi AI aputhak jongsi neli along nangkompidunji pulo tangte open challenge. Labangso challenge nang-accept non, neli nangtum aphan AI pen nanglemdet un. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ke theklong tahai po lapen ke nanglitum methang matame use tahai po je lake AI mate artificial intelligence. Labangso alam along nelitum chejokdunlo lapen ke labangso alam along neli chethan damlo pulo tangte neli AI aputhak labangso video along neli ponta pon-etlo, neli halabangso alam me heno alam ke neli than ponpelo. Sitame pini ilitum along lapusonsi Karbi Anglong along sitame AI ke-use atum dopik. Pini ilitum langdamlo pulo tangte menang atum ke lapusonsi video ka-generate lapen ke menang atum ke photo generate. Lapusonsi ka-generate pen ilitum asai lapen ke ilitum amo sitame chethek ponlonglo. Sitame non apor ilitum kethek ponlong abang ke kopilo ma pulo tangte nangtum labangso video clips tangkok tha. Non la neli ingno ketar tan aphoto pen atum theklongji, labangso photo lake SSF, mate Rajen Timung a-group atum a-page lo, latumsi lason ka-edit AI pen, AI generate pensi lason editing kurisi Karbi Anglong arat aphan kepamanghu asai keklem. Lasi jokle labangso a-page ot lapen lason a-video, lason a-photo editing pen rat aphan pamanghu pusita labangso amonit ke ingcham pusi pu nangkok, lason ke ingcham a-party pusi pu, atum pusi pu nangkok. Athe kopilo pulote lahai ke a-photo editing pen rat aphan alangtum kepamanghuji akam mata ave. Alangtum kecheng rat aphan pamanghu pen non sitame rat aphan kepamanghu, lasi madu le laso photo editing pen post peklang putame labang ke ingcham pusi pu nangkok lake. Udak amu ingcham atum si lason keklem tap keklem phru rat aphan kepamanghu tap kepamanghu phru akam keklemlo. Lapen ke neke non ta Karbi Anglong arat athengno ta neli ke ningjelo. BJP aputhak, neli jongsi BJP aputhak pachekuplo pulote, nephu angsong khi aplang chebat tan ateng lo. Chinilo. Neli jongsi BJP aputhak pachekuplo pulote labang ke nephu angsong kanhi chebat plak ateng lo. Labang puji nangpo. Pi apotlo pulote BJP ke nekai dingpi non, chithe pi sitame BJP aputhak lok ke chekup ke, lapen ke la SSDF atum sitame, nangtum la photo ka-editing pi, ka-editing kekuri pen, rat aphan pamanghu asai abang nangtum tonbok si melo. Labangso video clips along itum kopilo kethek ponlong pulo tangte lapusonsi labangso video clips along itum kethek ponlong abang ke lapuson je politicians atum ihin pen ihin lapusonsi ilitum aphan kepalbulu alam. Alam abang kopilo ma pulo tangte labangso video clips along itum kethek ponlong lake lapusonsi Smartson K Kronjang alangli lapusonsi Facebook page along alangli methang lam chethan alam. Je alangli methang akesung lapen ke akeduk alam ke-share alam. Neli kopi aphansi pudamlo ma pulo tangte je lapusonsi HSDF pu asong atum mate lapusonsi Rajen Timung mate lapusonsi 30 crore asong atum alangtum kipu abang ke lapuson je alangliphan lapusonsi BJP apoho mate BJP a-muffler arbak lok pensi lapusonsi BJP dun-etlo pu rat aphan kepamanghusi thanrok. Halabangso alam pen ilitum chejokdunlo, lapen halabangso alam pen ilitum chethandunlo pulo tangte halaphan le kepalu kali mate lapusonsi Smartson K Kronjang aphan le kepalu kali. Bonta lake ilitum Karbi Anglong arat atum aphansi kepalu. Je menang atum matha tahaji kopuson lo lake. Athe lake Barnabas Teron mate lapuson Smartson K Kronjang aphansi lake kepalu. Kopi apot ma pulo tangte Smartson K Kronjang aphansi poho kepavek ke, lapen ke poho alangliphansi keparvak, lapusi BJP kepadun a-system si alangtum keklem ke. Kopusonsi rat aphan le kepalulo lapen kopusonsi rat aphan le kepamanghulo. Halabangso alam nangtum bang tahai. Sitame labangso alam along pen nangtum aphan clearly kethanji abang lapuson je lake ahok, lake rat aphansi kepalu. Lasi neli kopi aphansi pudamlo ma pulo tangte rat atum kechinine je Smartson K Kronjang alangli ke Facebook page along sitame lapen ke Facebook official page along sitame alangli kaikai ta lapusonsi APHLC alam si ningje. Sitame non apor ke ilitum labangso photo along ketheklong ke alangli ke lapusonsi BJP apoho si charbak do lapen ke BJP meeting alongsi ingdun tang. Lasonsi menang an akorte lapen ke menang an ingjir atum manghu. Setame nangtum manghu igri lake AI photo lapen ke lake AI generate photo. Lapen labangso photo kabonai ke komat atumlo pulo tangte lake 30 crores a-party atum lake lapusonsi. Alangtum ke 30 crores an atangka kedo pen apotsi non apor alangtum ke lapusonsi AI photo ta generated. Lasi neli isivet apor kaningje kangtung abang lapuson helo je lahai abang ke nangtum ingtonnon. Lapen ke nanglitum jongsi ingtontelang pulo tangte neli ahin pen setame nangliphan lapen ke lapusonsi Rajen Timung a-party aphan open challenge pilo. Jongsi AI aputhak jongsi neli along nangcompete-dunji pulo tangte open challenge. Labangso challenge nang-accept non, neli nangtum aphan AI pen nanglemdet un. Setame nangtum a-party atum aphan neli nanglangdun-etlo je nangtum a-party ke isivet apor ahut neli kaningje dam kangtung abang ke lapuson helo je kachikrongsi Rajen Timung lapen ke kachikrongsi HSDF chot. Bonta lake isivet apor ahut chethangnang pulo tangte mekthom a-party chot nangtum. Lasi halabangso mekthom a-party komatlo ma pulo tangte lake BJP. Halaso a-party sub branch pusi neli pudamji. Lasi pini nanglitum kadokave setame kachini nangji abang ke lapuson helo je rat aphan kepalu abang komatlo pulo tangte lake HSDF asong helo lake number one. Lasi non apor ilitum kadokave setame kachini nangji kenangsot abang ke lapuson helo je lake AI generate photo pu ilitum kachini dam nangkok abang ke ilitum neli nangtum aphan zoom nangsambipo, lahelo Smartson K Kronja. Lapen ladak neli zoom sanponlo la thak a-photo. La thak a-photo abang ke lake sarpimar atum a-photo lo, sarpimar atum apikok ilitum langtha. Ladak sarpimar atum apikok kachekok abang ke lake ladak sari kachi-i asonsi alangtum aphan pikok kachi-i. Ilitum langdamlo pulo tangte ladak theklongji. Lasi ilitum kadokave setame kachini nangji abang lapuson helo je sarpimar mate Karbipi atum ke pikok kachekok lapu-an kachekok aphamri thekthe. Setame aphamri asap saveji lapen ke ari asap saveji, ahon asap saveji lapen ke aphur lapen ke abu ta choklimji. Setame non apor AI pen kaselam lapen ke AI pen ka-generate a-photo ilitum kadokave setame theklonglo lason pen setame theklonglo. Lasi ladak pen ilitum kadokave setame kachini nangkok ke lapuson helo je lake AI. Halabangso AI aputhak le ilitum chethanlo ma pulo tangte lake monit aphan lapen ke Karbi aphan kepalu abidi ke lake HSDF asong atum setame lake number one lo. Lasi halabangso asong atum aphan ke nahok le lapen ke nohok le theklong lapen ke nahok le dam lapen ke nohok le chetonglo setame aman pi ajat kiri. Bonta me nangtum pi tame je nangtum jongsi chepo chero lapen ke nangtum jongsi a-relative lo pulo tangte nangtum aman pi tame neli khangkhe setame halabangso HSDF asong pen abang ke nangtum man ta piri, pi apot ma pulo tangte rat aphan kepamanghu asong atum aphan ke aman kali, horman kali, vote kepiji ke aphi alam lo, bonta aman tame nanglitum pi. Lasi pini neli kopi aphansi ningje dam nangkok ma pulo tangte lapuson kapamanghu abang ke lake ingtonnon lapen ke kapamanghu jongsi dobomlang pulo tangte nangli ma neli ma kethek chenang nang to challenge nang accept. Nanglitum jongsi challenge nang accept haihe pulo tangte non pen nangpara lapuson AI, lapuson a-photo generate, photo chot kali video tame nangtum generate. Bonta me neli nangtum aphan klardak nangpachidilo je rat aphan jasemet pet kepamanghu abang ke lake hingno lapen ke lapuson kepamanghu abang ke neli kitia arni setame chedon thekthe lapen ke chedonde. Jongsi nangtum jongsi kepamanghu abidi klembomlang pulo tangte neli nangtum aphan oppose bomlang lapen ke neli nangtum aphan condemn bomlang. Pini nanglitum kadokave aphan setame kachiningri abang lapuson helo je labangso alam arjan nanglitum a-family atum aphan lapen ke nanglitum arong arup atum aphan share itha je nanglitum kopusonsi AI pen itum kachepajok nangji ma lapen ke kopusonsi itum AI pen kachechini nangji ma. Labangso video along tame nangtum langdam ikvek tha AI aputhak ko-ansi danger ma. Lapen ke nangtum kadokave setame chini nangji abang ke lapuson helo je AI aputhak nangtum chere pame nangji lapen ke nangtum kadokave aphan setame chiningri thu puvoiphit ke lapuson helo je labangso video share itha, taki hala Rajen Timung 30 crores a-party atum kele daprangji aphan. Kadokave aphan setame kenang chepaningri pen apot dome thakme kurvangthu, kardom.